Puila nukhungo chubachu khlaikha 37 Risomuk Tipra Motha bodol. Bhagirath Tripura tei Sunam Mala Tripura o khoroknwi Tiprasarok sal kwdwkma romwi sak hamya wngwi tongmani. Borokni sak hamyani koktwma khwnawi tini October talni 14 salmari Kwraksalo 37 haikheba 37 Risomuk Tipra Motha bodolni phaisingtwi Kailash Nagar ADC village ni Riyangbari tei Rani Bazar ni khoroksa takhuk Bhagirath Tripura umor 55 tei khoroksa bukhuk Sunam Mala Tripura umor 30. Borokno 37 haikheba 37 Risomuk Tipra Motha bodolni leader Pabitra Tripura tei Kailash Nagar VC chairman Milon Tripura, vice chairman Tomal Tripura joto yak baksa khlaiwi sak baithang khoroknwi hamya nukhungo thangwi chubachu khaikha, je mantwi rang tei mairungrok yapharwi chubachu rwlaikha. Hambai, chwng tini chini Kailash Nagar VC under o duita ward o, kaisa hinkhe kaisa Riyangbari part, tei kaisa hinkhe Mohamaya Rani Bazar part. O duita bisingo tini oro khoroksa takhuk bini belai sak hamya, ek mas dhore samung khaimaya, nok nokhon chaya, family cholainani belai kosto. Obo tei khoroksa hinkhe Riyangbari part, oro chini khoroksa bukhuk, oro bo chini bukhuk belai sorir hamya, sak hamya, bo koyek mas wngkha. Chwng chini bisingtwi, chwng chini VC chairman Milon Tripura, bo bai chwng khoroknwi chini bisingtwi je mansa chwng mairung, hinkhe rang kisa suk, duita family, duita jaga no chwng chubakha. Chwng omo to chwng chini personal chwng riphikha oro, chwng party bai bo kok salaijak, chini MDC saheb Debojit Tripura, bono bo sahorjak e khobor no. Bo bo kok rikha chubangnai. Tei koyek din pore chini MDC babu phainai, bo bo bini bisingtwi chubachu khainai hinwi kok rijak. Hello bairok, bahai tong bai, ang noni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumya yapharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Ga bairok, norok ano Yarwng musical band o bo nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklai bo rwchapnai, abono karwibo ang taklai tei kaisa band o bo ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali bo norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hwnkhe bairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.